Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wali Nanggroe Aceh, Malik Mahmud, nyang geutanyoe muliakan, nyang geutanyoe banggakan, karena beliau adalah Wali Nanggroe. Harus tamuliakan, harus tabanggakan, keu meunan rakan-rakan. Waalaikumsalam, lôn jaweueb sapa droeneuh Wali Nanggroe lôn di Aceh. Disinoe saban lagée Wali Nanggroe geujaga rakyat Aceh. Cukup that indah tutoe sapa Wali Nanggroe geutanyoe, sangat memperhatikan masyarakat Aceh nyang woe dari luwa Aceh keunoe u nanggroe geuyue jak data bak geuchik gampông, mungken ka keunong teujangkit virus corona COVID-19. Puna dikureueng-dikureueng lom tateupeue ata. Mudah-mudahan Allah beupeujiôh sigala peunyakét bak bansa geutanyoe, Wali Nanggroe. Namun, Wali Nanggroe sibagoe Wali Nanggroe Aceh, neubielah sumbangan keu rakyat Aceh. Bacut gaji droeneuh le Wali Nanggroe lam sibuleuen, neubie sumbangan keu rakyat Aceh untuk geubagi, untuk tatangani virus corona. Nyan leubeh indah lom Wali Nanggroe. Apalagi droeneuh sibagoe Wali Nanggroe, wali rakyat Aceh, nyang harus geupeurhatikan keupada rakyat Aceh bansigom Aceh. Neubie peurhatian deungon neubie sumbangan keu rakyat Aceh dalam peusoalan teungoh meunangani peusoalan virus corona saát nyoe nyang meuhantui rakyat. Jadi, bék neupeugah lé mantong, teutapi gaji Wali Nanggroe hana neutem sumbangkan keu rakyat. Neutulông sumbangkan keu rakyat gaji droeneuh, dak hana siteungoh, sipeurempat jeuet mantong. Neujok bak-bak geuchik gampông jeuet cit, atawa meulalui ureuëng-ureuëng geutanyoe, keutua-keutua lam gampông, keupeue keutua KPA, bak panglima sagoe, panglima wilayah, bak ulée balang, jeuet jibagi keu rakyat lam gampông. Peu kheueh jibloe masker, jibloe sarong tangan, jibloe peuralatan tuboh untuk peungamanan meunangani virus corona, bék keunong keu rakyat, neubi lé Wali Nanggroe bacut, gaji Wali Nanggroe kon le. Ya, alhamdulillah cukup jreuh Wali Nanggroe. Nyoe deungoe lé Imran Pasé teupeugah keu Wali Nanggroe, teupeugah keu Atra buet nyoe óh tameutu'oh keu Wali Nanggroe. Ideungoe lé Imran Asai teunak tateue, padahai tapeugah keu. Ka meungamuk Imran Asai. Neuteunak ateueh kée-kée lé Imran Asai. Nyan ban ilée Wali Nanggroe. Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe neubri sumbangan keu rakyat Aceh untuk geulindungi droe lam meunangani virus corona COVID-19. Bék weueh neuh neusumbang gaji droeneuh Wali Nanggroe. Neujok bak-bak panglima sagoe lam gampông jeuet, ulée balang nyoe, ulée balang jih. Saleuem dari lôn Wali Nanggroe, ilôn kon kupeugah gam droe, teuka ipeugah lé Imran Asai lôn ka peugah gam droe. Cok geuji. Nyan meunan ilée Wali Nanggroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wali Nanggroe nyang kamoe hormati, nyang kamoe cintai. Cukup jreuh tutoe sapa Wali Nanggroe. Patut geutanyoe banggakan. Salam buat Wali Nanggroe.